kal ateku sirang Tuhan, kerajangndu aku lalap me. Keleng atendu me kunana, gegehndu min geluhku pe. Gegehndu terbelinen min, bas aku la erguna kin. Setiamu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Yesusku, buat Liturgi nutup tahun, tema, Dibata nikapken wari si pepagi man banta. Perpulungen nikapken pusuh ras ukur guna ngadap man Tuhan, pelayan ibadah ersikap i ruang persikapen. Kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Bage pe man bandu turang senina, kami si sekali enda denga kam bengket ku gereja enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda ilakoken me kebaktian nutup tahun, wari si pepudina i bas tahun enda. Sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktin enda, ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage situasi si enggo sibentasi. Janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka radu ras kita penangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta arah kebaktinta enda. Perpulungen, mari ras kita tedis kerina. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, bait 1, 3 ras 4. Jumpa Tuhan, ban Ia. bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah banta kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me ateta, erkiteken sialoken me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari, erkiteken iidahna ketutusenta ersembah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas Pernganungen 3 ayat 23. Keleng atena mbincar tep-tep erpagi-pagi, bali tetapna ras matawari si pultak arah timur. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 298 bait si pertama. Bincar matawari enggo nerangi kerina negeri. Jumanta pe sabap kangen si merata mehuli tridem. Wari-wari geluhku, e pe pemerendu ijujurkenndu. Erbengka ateku bekas pejayangndu, puji man bandu. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah, dem alu erbage sinuan-sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan. Teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Dibata mbalmbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 260, bait 1 ras 5. gaga kelengi, kerina tinepana. O andiko riana, doni si enggo mberu, aloken Yesus Tuhan, Juru Selamata. La rubi anjing kang lam lance, petura senuan la lengke, andiko riana ras Tuhan, pusuh pe la nggini. E maka dengar la min kita jelma, ola melasang, ola meturdaksa, lit kena kata pedani Dibata, jaga kelengi, kerina tinepana. Kinata kegeluhen manusia. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu, ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Tuhan, sabap mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen, keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate, man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami, pusuhNdu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami ras malem ate kami i bas erlebuh man baNdu. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken, desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 376, bait 1, 3, ras 5. Perpulungen si kelengi Tuhan, enggo banci kam kundul. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Epesus 5 ayat 13 seh 16, iogeken kami secara tunggal. Epesus 5 ayat 13 seh 16, bagenda Kata Dibata. Janah kai si ibukaken i bas terang, tangkas me, janah kerina si banci idah alu tangkas, e terang gelarna. E me sebapna maka ikataken i bas enden-enden, "Medakkenlah, o kam si tunduh, janah kekekenlah i bas si mate nari. Ersinalsal me Kristus ku babondu." E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Terjeng jenda me pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, sipindo gegeh man Tuhan, ope kita ndengkehken kata Tuhan. Ertoto kita. I bas keleng ateNdu, Tuhan, enggo idalani kami perdalanen kegeluhen kami. Menana tahun 2021, seh kami ku bas wari si terakhir, wari pendungi i bas tahun 2021 berngi enda, Tuhan. Erbage-bage situasi kecibal geluh kami si mentasi kami. Lit si mereken keriahen ukur, erbahan kami tawa, landek meriah. Lit ka si mereken erbanca ukur kami gulut, bahkan pe lit ka paksana kami nggeluh ras-ras. Lit ka pe paksana piga-piga kekelengen kami, bahkan keluarga kami enggo ngadap ku Kam, Tuhan. Tapi bas si e kerina idah kami keleng ateNdu la pernah nadingken kami. E maka Bapa, i bas pendungi tahun enda, i bas wari si terakhir enda pe, pulung kami, Tuhan, i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Ate kami muji pebelinken gelarNdu si badia. Enggo ipuji kami Kam, Tuhan, ipermuliaken kami Kam. E maka seh paksana ate kami anak-anakNdu ngerenungken sada bagin Kata Tuhan, gelah banci KataNdu e tole mpegegehi kami, mpengasup kami mentasi tahun si male ngalo-ngalo tahun si mbaru. Bere kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan, si ngajari kami kerina, sebab iangkai kami ras ieteh kami, kerina kami si pulung enda terbatas kal pemahamen kami kerna KataNdu. Pesikap pusuh ras ukur kami ras pinggel kami, gelah iangkai KataNdu. Bage pe kami anakNdu si peseh KataNdu, Tuhan. Kami enda pe anakNdu si terbatas, i bas kerina keterbatasen kami, erlebuh kami ku Kam. Mari Kesah Si Badia, Kamlah si nampati kami. Kam si ngajari kami, pakeken anakNdu hanya sebatas alatNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, iogeken kami man banta Jeremia 29 ayat 10 seh ku bas ayat 14, bagenda nina kata Tuhan man banta i bas berngi enda. Jeremia 29 ayat 10 seh 14, bagenda nina kata Tuhan man banta. Kenca bage nina Tuhan, "Adi enggo genap 70 tahun kam i Babilon, Kuperdiateken me kam dingen padanKu pe Kupeseh, maka Kubaba kam mulihi ku tanehndu. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang labo gelah cilaka. RancangenKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah jumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu ndarami Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri, dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan si enggo melasken kata enda. Seh i jenda kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas berngi enda. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, Salom, mejuah-juah, sikataken bujur man Tuhan, la sigejap enggo ka sidalani kegeluhenta i bas tahun 2021 enda, seh kita ku bas wari pendungi. E maka sanga kami nikapken bahan renungen enda, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, ibaca kami sada buku, buku enda ngatakenca bagenda nina perpulungen, bahwa kegeluhenta manusia enda iibaratken bagi sada perdalanen. Iibaratken bagi sada perdalanen. Tentu kita kerina pernah nge enda ndalani sada perdalanen. I ja i bas kita ndalani sada perdalanen enda lit waktu si butuhken, e si pertama. Si peduaken lit kondisi, situasi perdalanen. Dunge lit awal, lit akhir. Kerina enda jadi mungkin i bas kita tahun 2021 enda. Sebab piga-piga kami ercakap-cakap, baik melalui telepon, bage pe mungkin jumpa ras, sungkun kami piga-piga ngawan perpulungenta, tah mungkin labo be i Depok enda pe ngenca. Si pertama, lit ngatakenca, "Seh kal beratna tahun 2021 enda, Pendeta," nina ngatakenca man kami. "Engkai maka berat?" ning kami, janahna ngandung nuri-nuri ia. Uga kepeken i bas tahun 2021, piga-piga anggota keluargana enggo ngadap ku Tuhan. La terjeng je ngenca, bahkan keberaten e pe ertambah-tambah. Lit usahana pe, usaha enda pe lanai ka erdalan bagi biasa. Bahkan usaha enda enggo ka bangkrut. La ka ngadi je, si nuri-nuri e pe kepeken sakit ka. Mungkin hal si enda jadi bas kita perpulungen, aminna la pe situriken. Dunge si peduaken lit ka ngatakenca, "Uga kegeluhenndu tahun 2021?" ning kami. Nina, "Biasa-biasa saja, Pendeta. Kai pe la lit si berubah, ekonomi pe la berubah, anggota keluarga pe bage-bage saja, kesehatan pe bage-bage saja," nina. Enda si peduaken. Dunge si peteluken, lit ka kepeken tahun 2021 enda, erbage-bage berkat Dibata hadir nandangi dirina, bage pe ku tengah keluargana. Ya, banci berkat e secara ekonomi, banci ka pe mungkin berkat e tambah ka mungkin anggota keluarga, banci ka berkat e mungkin anak pe jumpa ka atena jadi. Secara kebetulan e jadi tahun 2021. Tapi pada sisi si deban, aminna pe jadi kebiaren, aminna pe geluh biasa-biasa, aminna pe lit keberhasilen. Sada kap kami si pasti, kerina kita enda mbiar denga seh asa gundari. Seri kebiarenta, kai kebiarenta bahwa kita masih hidup di masa-masa pandemi. E maka ibadahta pe idahndu denga. Wari enda pe kita pulung i tengah jabunta i bas pendungi tahun enda. Bahkan kebiaren enda tambah alu munculna varian terbaru dari virus COVID-19. Ras nina informasi enda enggo seh ku Indonesia. Bahkan virus ini sangat cepat penularenna. Enda sisi si deban. Jadi, i bas erbage-bage situasi geluhta si jadi enda, i bas sada kebiarenta kerina, i bas pendungi tahun 2021 enda. Kai dage si ban? Kuja dage kita? Adi kami ka agak rajin baca media online, piga-piga penulis enggo ka pedarat ramalen kerna uga kegeluhenta si pagi bakal sialoken tahun 2022. Tidak ada yang mengatakan lebih baik. Ia kerina ngatakenca kebiaren si reh tahun 2022. Bencana akan terjadi, bahkan gambarkenna gunung itu akan meletus dan kai segala macam. Tambah kebiarenta, bahkan corona pe langa dung, enggo ka kita icekoki alu informasi, ramalan yang mengatakan akan terjadi hal-hal yang tidak baik tahun 2022. Perpulungen si ikelengi Yesus Kristus Tuhanta, enda kondisinta. Tapi walau pe bage, wari enda, i bas penghujung tahun enda, iajari kita arah kitab Nabi Jeremia. Kata Dibata ndai si ioge kita, enda kata si berguna mpegegehi bangsa Israel, si paksa e enggo 70 tahun ia lit i bas pembuangen. Kita enda 2 tahun denga nge masa corona. Bangsa enda enggo 70 tahun i bas masa pembuangen. Reh Nabi Jeremia mpersingetisa bahwa kai? Bahwa seh paksana Tuhan mulahi bangsa enda. Bahwa seh paksana Tuhan baba bangsa enda ndarat i bas pembuangen nari. Bahwa seh paksana bangsa Israel enda ipasu-pasu ras iberkati. Enda ndai si idah gambaren ungkapen. Sebab nina ndai bahwa Tuhan labo pernah merancang kegeluhen manusia la mehuli. Aminna pe bangsa Israel ibuang, sebenarnya Tuhan punya niat yang baik dari pembuangan itu. Tuhan ingin mendidik bangsa itu supaya tetap setia dan taat kepada Tuhan. E maka arah enda ndai, i bas kita ngalo-ngalo tahun 2022 si bakal sialoken entisik nari, kai dage harus sibahan? Si pertama, nina ndai, bahwa walau pe erbage-bage situasi geluhta, ntah geluhta sikap, ntah geluhta banyak pergumulan, ntah geluhta biasa-biasa, kerina enda maka banci simentasi perban perkuah ate Tuhan. E maka si pertama kap kami, patut kita ngataken bujur man Dibata. Patut kita ngataken bujur, labo enda bekas gegehta, labo bekas kebeluhenta, kita banci bengket. Kita nandangi seh ku bas tahun si mbaru. E maka marilah si pertama perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, sikataken bujur man Tuhan. Si peduaken, kita harus tetap berpengharapan. Ya, nina ndai kata tema jelas bahwa Tuhan nikapken wari si pepagi man banta. Hidup orang-orang yang percaya harus punya pengharapan. Pengharapan enda seh kal pentingna. Ya, enda pe baca kami buku sanga kami mpesikap renungen enda nina, iandingkenna bagenda perpulungen. Adi la kam man, banci kam ngasup nggeluh 40 wari nina. Ya, enda enggo lit bas Alkitab. Ya, ada Yesus yang puasa 40 hari. Bage pe adi la kami salah, Musa akap kami pe pernah puasa 40 hari. Adi la man ngasup nggeluh 40 wari. Adi la kam minem nina, banci kam ngasup nggeluh. Ya, enda pe la ndekah. Ya, ketika Anda tidak minum, Anda bisa hidup 8 hari. Tetapi adi la kam erkesah, Banci kam nggeluh. Ya, enda pe 10 menit. Jadi adi sitahan napasta nina, jago kal nge ban enggo rusur latihen, banci seh 8 menit. Tetapi e kap kami si menarik. Jika seorang manusia, siapapun dia, tua, muda, anak-anak, siapapun dia, kalau hidup tanpa pengharapan, detik itu juga dia sudah mati. Jadi sipeduaken akap kami, aminna pe situasi kondisinta 2021 seh penghujung tahun enda mungkin langa bagi siarapken. Mungkin erbage-bage denga pergumulen, bahkan pergumulen e enden-enden denga. Bahkan mungkin ada sakit penyakit yang harus kita juga bawa ke 2022. Bahkan ekonomi kita yang sulit juga harus kita bawa. Bahkan anak-anakta pe mungkin lit pergumulenna harus juga kita bawa ke 2022. Tapi satu yang pasti, sipeduaken katakenna, ola bene pengharapen. Sebab adi bene pengharapen, nggeluh denga pe kita enggo mate. Enda poin penting sipeduaken. Dung e poin penting sipeteluken, kuja sibahan harapenta enda. Jeremia ndai enggo nuriken ise Dibata si sembah kita e. Dibata si sembah kita e, nina ndai, "Kubaba kam pulah. Ya, kurancang geluhndu alu mehuli, kupepulung kam mulihi, kuberkati kam," nina. Berarti ise pengharapenta? Pengharapenta enda e me sibahan tetap Tuhan. Teknologi gundari canggih, e labo Tuhan. Ya, barang atau pe mungkin materi banci melala si lit bas kita, e pe labo Tuhan. Sebab Tuhan ngenca ngasup tetap nemani kita. KuasaNa ngenca ngasup, ya, naruhken kita ku bas tahun 2022 alu pengarapen si mbaru. Engkai maka Tuhan ning kami, andingken kami ku manusia. Ya, kita ma pernah erdalan bagi erdalan. Ya, rusur dalan e si mentasi. Ya, bagi kamilah, rumah tendu darat kompleks gereja enda. Gereja ku rumah enggo rusur dalani kami. Berngi, suari, udan, las, rusur enggo idalani kami. I bas kami enggo ndalani e, banci denga nge kami celus tah guling, tah tertendeng kami motor si deban. Usur enggo mentasi, enggo hapal pe dalan e, enggo teh ja kelukna. E pe banci kap ndu guling. Enggo rusur sidalani ya. Enda tahun 2022, ise pe langa ndalanisa, ise pe langa mentas. Wari enda adi lit manusia si enggo mentas tahun 2022, banci nge siban jadi saingen Tuhan. Tapi ise pe manusia, kai pe mergana, kai pe posisina, kai pe jabatenna, langa bengket ku bas tahun 2022. Ise ngenca meteh? Tuhan. Karena Tuhan itu tidak dibatasi tempat, tidak dibatasi situasi. E maka mari sibahan Tuhan, e sibahan temanta mentasi tahun 2022 e. E pengharapenta bas kuasaNa, ietehNa kerina, Ia ngaturkenca kerina, Dia merancang semua itu. Ola ibahan gegehta. Masa pandemi enda ndai ma enggo sieteh, terbatas. Teknologi si canggih pe terbatas. Ya, kam ma pernah nge pakendu, kami pake kami rusur Google Map. Ma pernah kam pake Google Map ndarami ingan? Pernah, pernah. Pernah nge salah? Pernah. Itu teknologi. Pernah nge la tehsa kai situasi bas dalan? Pernah. Google Map dalan e tehsa, macat ngenca ras la macat, je terbedakenca. Tapi dalan e erlubang, erkitikna ras kai la terkatakenca. Kami pernah bage pake kami Google Map ndai tehndu kai, e maka sada paksa mentas kami enggo tengah dalan e kerbau kerina. La kataken Google Map. Tapi em situasi dalan, kari ka mentas nina. Ate kami ngatakenca kai, Google Map terbatas. Walau pe canggih, pakai satelit, tapi kondisi jalan sebenarnya dia tidak tahu. Dung e, pemeteh, herta, terbatas. Masa-masa pandemi enda ma nggo sieteh. Melala kalak ersen ban corona ndai, senna la tergunaken. Sanga bulan 6, bulan 7, sewaktu melonjak kasus corona, i je jelas kal siidah, lit pe senndu la lit rumah sakit. Lit pe senndu la tersukur oksigen. Lit pe senndu la tersediaken tabung oksigen. La lit kai pe, i je sieteh bahwa adapun materi kita terbatas. E maka mari, ya, si peteluken, tetaplah siandalken Tuhan. Tuhan e ngenca meteh, Tuhan e ngenca ngaturken kegeluhenta alu sikap. Rancangenku rancangen damai sejahtera nina. Labo pernah ersura-sura Tuhan membahayakan kita. Ola kita percaya kepada peramal-peramal si melala ngeramal situasi geluh enda. Ola kita tek. Harus sidahi Tuhan. E maka si peempatken, kai poin penting si harus silakoken? Poin penting nina, "Darami Aku, dahi Aku, erlebuh kam bangKu, ola erlebuh-erlebuh saja, tapi erlebuh kam alu bulat ukur." Ya, jadi alu bulat ukur nina. Jadi kita erlebuh ndahi Tuhan e, labo hanya mari sampati aku Tuhan ninta, tapi dari semua aspek kehidupan kita itu harus kita serahkan kepada Tuhan. E maka enda usahanta. Usaha si bahan si pertama, i bas mindo man Tuhan e si pertama e me kai, erlebuh mindo man Tuhan. Sebab Tuhan yang merancang. Adi aku si ngerancangsa, banci pindondu bangku, ma bage logikana. Enda Tuhan si merancang. Rancanganku bukan rancanganmu, nina. Rancanganku selalu lebih baik dari rancanganmu. E maka guna meteh rancangan Tuhan, mari sipake waktuta ngerana ras Tuhan, arah ngoge katana, arah beribadah. Gundari mari akhir tahun enda pe isingetken. Ola kari sibuk kita kerina kuskas nikapken kue, tapi lupa ertoto. Ola kari kuskas kita sibuk nikapken pangan, guna daging kula, tapi kita lupa menyiapkan untuk rohani kita. Labo salah sikapkenndu, entabeh-entabeh pe bandu labo dalih, tapi ula ka lupa ertoto. Sebab lit perbigidina, ma pernah nge bage idahndu. Adi entabeh kal gulena ertoto ia. Gedang ka pe pertotonna. Tapi adi ikan lumat ngenca, labo pala ertoto. Ertoto pe ban bage nanamna nina. Ola kari bage. Jangan kita sibuk menyambut tahun baru ini dengan kegiatan-kegiatan yang luar biasa. Labo salah, biasa-biasa saja. Sambutlah keriahen ukur e. Labo ka larang kami. Jangan lupa berdoa. Dung e, guna ngalo-ngalo tahun si mbaru, kita tetap harus berusaha. Nina ndai adi sioge ku teratasen Jeremia 29 enda. Ia, suani jumandu, pejabu anakndu, pajekken rumahndu, nina. Artinya, ketika Tuhan menyiapkan berkat, pengharapan kita 2022 lebih baik, tapi juga kita harus berusaha. Ola kita berpangku tangan perpulungen. Ya, lit sada baca kami kisah bagenda, lit sekalak anak perana, e maka nina, ya, sekali gua pe sampati Tuhan nge aku, nina. Berkat ia ku pasar, seh pasar ndai lit bok je medem ia. Sanga medem ndai ia tehndu kai, reh perbapan, perbinaga sayur. Kai nina, "Mari, sampati aku belanja ya. Kari kubereken kari bandu gajindu," nina. La ia nggit. Berkat ka bapa ndai. Enggo ka mulih bapa ndai, belanja nari erbinaga atena ndayaken sayurna. Je denga ka datna anak perana ndai medem. E maka kai nina, "Mari, mari min ikutken aku," nina. E maka kai nina, "Aku nimai pemere Tuhan, kutimai lebe jenda," nina. Medem ka ia mulihi. E maka tehndu, bage medem ia terus, karaben enggo mulih perbinaga sayur ndai, keri kerina sayurna ndai. Dapetina denga anak perana ndai je tetap medem. Kai ate kami ngatakenca, kepeken bapa ndai alat yang dipakai Tuhan untuk memberi kesuksesan man anak perana ndai. Tapi anak perana ndai kepeken gambarkenna kesuksesan e reh bage saja tanpa usaha, tanpa kerja keras, tanpa keringat. Ntabeh bayangkenna. Jadi ateta sukses tahun 2022, Dibata enggo nikapken e. Tapi kita harus kerja keras. Baik bekerja, bage pe mungkin masa pandemi langa enda berakhir. Tapi sieteh kuasa Tuhan ndungi enda. 70 tahun kam dekahna menderita, nina. E maka pulahi kam, nina. Ini juga kita serahkan kepada Tuhan. Tapi bagian kita, mari juga kita kerjakan. Bagem perpulungen, erbage-bage situasi geluhta. Meriah ukurta, amin erbage-bage pe, mungkin juga duka, mungkin juga malam ini kita menetekkan air mata karena orang-orang yang kita kasihi banyak meninggalkan kita. Ekonominta pe amburadul. Tawa ka mungkin kita deba, tapi si enda kerina bekas perkuah ate Dibata. Kataken bujur, e maka ning kami sambut tahun 2022 dengan penuh pengharapan bahwa Tuhan akan merancang hidup kita lebih baik di tahun 2022. Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Ngerana Kam man kami i bas berngi si sendah, i bas kami ndalani ku bas akhir sada perdalanen waktu, ntah pe wari terakhir i bas tahun 2021 enda. Erbage-bage situasi geluh kami, tapi keleng ateNdu tetap nemani kami. Bage ka me iarapken kami tahun 2022. Si ise pe langa mentas, tapi Kam enggo ngangkai kerina, Tuhan. E maka Kam tetap ibahan kami jadi Tuhan kami. Kam pengarapen kami, Kam ulu gegeh kami, sebab tek kami tahun 2022, rikut rancangenNdu, pasti hidup kami akan lebih baik. AjariNdu kami tetap ndeher ras Kam, mengerti rancangenNdu, Tuhan. Ras ajarindu kami ngelakoken bagian kami, gelah alu bage malem ate kami, meriah ukur kami. Kami enggo ngadi ngerana, Tuhan, erbahan perpulungenNdu kerina megiken kataNdu labo kami ngasup, tapi kuasa KesahNdu si Badialah si ngajari perpulungenNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Asa bancina, mari ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul, gundari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, ibuat nina bagenda, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 339. Wari meriah jumpa ras Dibata, gia Jenari seh kita ku bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Mari ras kita ertoto. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit i bas kami gegeh, bage pe kengasupen lako mere man baNdu. Tuhu-tuhu iangkai ras ieteh kami, kerina si lit i bas diri kami, baik pribadi bage pe keluarga kami, enda kerina rehna i bas Kam nari, Tuhan. E maka enggo igejap kami keleng ateNdu, Tuhan. I bas perkuah ateNdu bengket kami seh ku bas wari pendungi tahun 2021 enda. Tanda meriah ukur kami enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken Kam enda, Tuhan, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena akapNdu. Ras mari Kam si ngajari gerejaNdu makeken persembahen enda guna pebelangken beritaNdu si mehuli, bage pe si tading bas kami sekalak-sekalak. Kam si masu-masusa, gelah enda pe banci pakeken kami guna kemulian gelarNdu. I bas paksa enda pe Bapa ertoto kami, totoken kami, kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, pribadi lepas pribadi, bage pe jabu kami. Malem meriah ukur kami, bengket kami bas wari terakhir enda. E maka Kam dage tetap si masu-masu kami amin kai gia sekali jadi bas geluh kami. PersadaNdu arih kami i bas tengah keluarga kami. Bage pe Kam, Tuhan, si mbereken kesehaten man kami kerina. Terlebih aminna pe paksa gundari, tetap denga lit kami nggeluh i bas masa-masa pandemi. BerekenNdu kesehaten, gelah malem ate kami. Bage pe mungkin erbage-bage situasi kecibal kami, pergumulen kami, Tuhan. I bas kerina pergumulen kami enda temanindu kami. Bahkan mungkin pe pergumulen kami enda banci baba kami kari ku tahun 2022. Mari temanindu, adi lit kin sakit pinakit, bahkan sakit pinakit si menahun, tetap sampatindu kami, berekenndu kami gegeh, gelah ngasup kami mentasisa, Tuhan. Adi lit kin pe masalah bas ekonomi kami, enda pe Kam si nemani kami. Pas-pasundu kerina usaha kami gelah malem ate kami, Tuhan. Bage pe ntah lit hubungen kami sada ras si debanna, baik kami ersenina erturang, baik keluarga kami bage pe bas perpulungenndu. Ajari ka pe kami ndungisa, Tuhan, gelah ola enda ka ibaba kami ku bas tahun 2022. Bagem Bapa, erbage-bage ka keriahen ukur si iberekenndu man kami, ajarindu kami ngataken bujur. Endesken kami, keluarga kami, bengket ku bas tahun 2022, Kam masu-masusa, Tuhan. Bage pe ngataken bujur kami, enggo arak-arakndu gerejandu, Tuhan. Rikut kerina ngawan perpulungenndu, rikut kerina serayanndu, pendeta, pertua, emeritus, rikut ras Nora ras Naras, rikut ras pengurus PJJ, bage pe pengurus kategorial, rikut ras unit usaha kerina, ras ngawan perpulungenndu. Malem ate kami, enggo temanindu kami i bas ndalani kegeluhen kami, seh ku bas penghujung tahun 2021. E maka tetap Kam si mpersada arih kami, ngalo-ngalo tahun si mbaru, gelah banci pe lakoken kami ka kerina tugas ras tanggung jawab kami, malem ate kami. Totoken kami pe kerina kegiatan ras program-program gerejandu, Bapa. 2021 enggo dalani kami. E me gelah generasi muda jadi berkat. Enda gaung si enggo igaungken kami. Ras mewujud nyatakenca, tentu enda lit waktu ka si arus bahan kami. Ialo-alo kami tahun 2022, i jenda ercakap kami tahun gereja kerna kreatif merawat lingkungan. Enda pe Kam nampati kami. Bage pe program-program si susun kami, pasu-pasundu, gelah banci program kami enda pe erdalan kerina alu mehuli. Bagem Tuhan, i bas kami pe ngerayaken keriahen ukur kami, bengket kari ku bas tahun si mbaru, kai pe si lakoken kami, i ja pe kami tading, ngawani perpulungenndu Tuhan, tah sekitaren Depok enda, sekitaren Jakarta, bahkan pe deba kami mulih kuta-kuta denga kami, pasu-pasundu kami kerina, ajarindu kami tetap gelah mematuhi protokol kesehatan. Bagem Tuhan, totoken kami pe situasi bangsa ras negara kami. Pasu-pasundu Bapa pemimpin kami, pemerintahan kami. Sada tahun, tahun enda enggo dalanina alu erbage-bage situasi. E maka i bas tahun si mbaru si tik nari aloken kami, berekenndu gegeh gelah ngasup pemimpin ras pemerintahan kami, ngepkep kami, erbahan tahun 2022 lebih baik dari tahun 2021. Sampatindu ia, Tuhan, pegegehindu ia. Bage pe kami kerina si terlibat i bas ibadah enda, Tuhan. Song leader pemusik, kerina kami serayanndu ras tim IT, tim ibadah, pasu-pasundu kami. Kerina ibadah kami enda seh penutup tahun enda banci erdalan bekas Kam masu-masusa, latih mungkin akap kami. Tapi bujur kesempaten melayanen berekenndu, Kam ka si nalihken kelatihen kami jadi keriahen ukur. Dung ibadah enda sirang kami, Tuhan, keleng atendu tetap si nemani kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, seh kita ku bas perpadanen man Tuhan, siogeken secara responsoria. Mari sibenaken. Gundari bersihken dage man bandu, ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatanta. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam, kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenndu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu, ras kalak si langa nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Gundari sipeteguhi perpadanenta ras Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 327, bait si pemena ras si peduaken. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si kawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, kebengna ciling gemenndu, pedana pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus. Sibelasken ras-ras pertoton Tuhan, ninta dage mbelaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ulang sikit ya, berkat belum? Ya. Pakai wat. Alokenlah turang ras senina, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Patuhlah kam nandangi perentah Dibata. Tentu ipepalerna man bandu kemalemen ate desken lau, janah iberekenna kemenangen nepet kam desken galumbang si ergulun ku tepi lawit. Amin. Erkiteken ibadahta enggo dung alu mehuli, maka bengket kita ku bas pertoton, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur pe iendesken kami man baNdu Tuhan, i ja ibadah penutupen tahun 2021 enda enggo banci idungi. Tuhan, enggo ndai ibegiken kami kataNdu si peseh pendeta kami. Uga kin Tuhan ngarak-ngarak kami, i bas kami ndalani tahun 2021 enda, i bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami. Tetap Tuhan la nadingken kami, iberekenNdu denga kami kesehaten Tuhan, tap pasu-pasuNdu denga kami kerinana. Ras bage pe Tuhan, piga-piga jam nari pe Tuhan, bengket ka kami ku tahun 2021, enda pe mindo kami, erpengarapen, erpengendes kami man baNdu Tuhan, maka tetap i bas tahun 2022 enda pe pasu-pasuNdu la ersibar man kami kerinana. BerekenNdu kesehaten ras kejuah-juahen Tuhan, gelahna i bas erbage-bage pe perbeben kegeluhen i bas tahun 2022 enda pe banci ka idalani kami i bas mejuah-juah. Tuhan, bage pe ertoto kami nandangi pendeta kami si enggo meseh kataNdu Tuhan, pasu-pasuNdu pelayanan pendeta kami enda, pasu-pasuNdu kesehatenna ras keluargana pe kerinana Tuhan. Bage pe liturgos kami, diaken kami, enda pe tetap pasu-pasuNdu diaken kami enda Tuhan, bage pe pelayanenna ras keluargana. Bage pe kami kerina si muat bagin i bas nutup tahun 2021 enda, song leader organis kami, multimedia, bage pe kerinana kami Tuhan, si ikut i bas ibadah enda, tap pasu-pasuNdu kami kerinana Tuhan, gelahna i bas ndalani tahun 2021 enda pe kami lit i bas sehat-sehat. Bengket kami ku tahun 2022 pe lit i bas mejuah-juah. Tuhan, sirang mulih kami i bas Zoom enda nari pe tetap pasu-pasuNdu kami kerinana Tuhan, gelahna kami pe lit i bas mejuah-juah. AlemiNdu salah dosa si buat kami si tep-tep wari pe Tuhan, gelah kami pe metunggung ngaloken pasu-pasuNdu. Aloken Kam dage toto kami enda Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ula be kita nadingken ibadahta enda, sibegiken lebe kata sambuten i bas BPMR-ta nari, man bandu BPMR kami, ipersilahken kami. Bujur. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Si nihamati kami, kam pandita kami, bage pe si nihamati ras si kelengi kami, kam kerina ngawan ni perpulungen GBKP Depok Lenteng Agung, bage pe man banta kerina si banci kita ngikuti kebaktin tutup tahun bage pe ras kebaktin buka tahun GBKP Depok Lenteng Agung. Patut kal kita ngataken bujur man Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNa, banci kita tetap ibereken Tuhan kesempaten i bas kita seh ku bas ujung tahun 2021, bage pe enggo ka kita banci bengket ku bas tahun baru, tahun 2022. Mari tetap sigejapken uga belinna kekelengen Tuhan nandangi kita pribadi lepas pribadi, bage pe keluarga lepas keluarga, uga kiniulin Tuhan enggo ngarak-ngarak kita seh ku bas ujung tahun 2021, bage pe seh kita ku bas tahun 2022. Tentuna, erbage-bage situasi ras kondisi si ihadapi kita. Rikut pe situasi pandemi COVID-19 si lenga bo menunjukkan tanda-tanda lawes i bas kita nari. Tapi seh asa gundari, sikataken bujur man Tuhan, puji Tuhan, sehat ras mejuah-juah kita kerina. Amin gia tantangen-tantangen, amin gia erbage-bage kesuliten-kesuliten si ihadapi kita, tapi janji Tuhan tetap nge ras kita, nemani kita, masu-masu kita, amin gia erbage-bage persoalan si reh man banta. Tentuna, man banta kerina perpulungen, tetaplah bersyukur kepada Tuhan dan tetap kita erpengharapen man Tuhan. Maka, i bas kita enggo mentasi tahun 2021, seh kita kari masuk ku tahun 2022 alu sada pengharapen bahwa Tuhan kap tetap si nemani kita. Labo mungkin situasi lebih mudah asangken tahun 2021. Tapi si bagi sikataken Tuhan i bas janjiNa rusur, labo mungkin la lit masalah e man banta. Tapi setiap ada masalah, setiap ada pergumulan, setiap ada persoalan, Tuhan tetap si mereken gegeh man banta. Enam pengarapenta man banta kerina, janah tek kita, pasti tahun 2022 akan lebih baik dari tahun 2021. Lebih baik bukan berarti tidak ada persoalan. Lebih baik artinya kita semakin dekat kepada Tuhan, dan iman percaya kita, kinitekenta semakin bertumbuh di dalam Kristus. Selamat kita meninggalkan tahun 2021, seh ka kita i bas tahun 2022, sehat ras mejuah-juah kita kerina. Ikutip kami sada ayat i bas Habakuk. Enda kitab Habakuk enda tuhu-tuhu banci mereken gegeh man banta. Ibacaken kami secara bahasa Indonesia. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Allah Tuhanku itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Jadi, sekali nari, selamat menyongsong tahun baru, dan selamat tahun baru man banta kerina ngawan ni perpulungen. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.